Atassut ukiuni qulini kingullerni Folketingimut ilaasortaatitaqarsimanani maanna Folketingimut qinaqqusaartunut ilannguteqqippoq. Ukiulli qulit qaangiuttullu Atassut Folketingimut ilaasortaatitaqaqqinnissaminut piareersimava. Tamanna minutsini 40 tulliuttuni ilaatigut paasisaqarfigisilluassamaarparput, isiginnaarluarisi. Maani aallakaatitsivimmi isersimaqatigivakka Atassutip Folketingimut qinigassanngortitai tassaasut Hans Lyberth aamma Steen Lynge. Siullermik Hans Lyberth. Uani qineqqusaarutissinni takuarput oqaaseq kalaaleq nunaqavissorlu immikkut eqqartorisi. Tassa Folketingimut iserussi suliassassat ilaat siullerpaat taannaava? Oqarusunngilanga siullerpaat ilaanniit, kisianni namminersulivinnissap tungaanut ingerlalernikuuvugut, taamaattumik Atassummik isumaqarsimavugut namminersulivinnerup tungaanut ingerlanitsinni aamma pisariaqartoq qallunaatut oqaaseq demokratiseringsproces, tassa imaappoq namminersulivinnissap tungaanut piareersarlugu imaluunniit inuit tamatta oqartussaaqataanerat kikkut pigineraat. Kalaallisuinnaq oqaasillit, imaluunniit qallunaatuinnaq oqaasillit, imaluunniit taakku tamarmiullutik. Kisiannimi Steen Lynge, taanna eqqartugassassinnut ilaa Folketingimut iserussi? Aap, tassa Atassuminngaanniit pingaartipparput inuit ataasiakkaat nunatsinni najugaqartut oqartussaaqataanerat sulissutigissallugu. Tassa isumaqarpoq imatut, innuttaasut tamarmik misigisariaqarput tusarneqarsinnaanermik, kisianni aamma paasissutissanik pisinnaanermik, tamatigut aallaaviat kinaanerat, oqaatsitigut sunik atuinerat aallaaviginagit, upperisaat aallaaviginagit, tamatigut tunniunneqarsinnaanissaat pitsanngorsartariaqartoq. Kisiannimi sooq taanna siulliunniarpisiuk? Imaanniarpa oqaluttuariartorniarissi Folketingimut kalaallit imaluunniit nunaqavissut kikkunnukua? Aap. Tassa nunatta iluani suliassat pingaarnerpaat annersarivaat uagut immitsinnut nassaarinissaq. Tassa isumaqarpoq uagut Atassumminngaanniit namminiilivinnissaq tikitsinnagu inuiattut ataasiusutut misiginissaq angorusupparput. Taava aperisoqarsinnaavoq nunatsinni kisimi taanna suliarineqarsinnaannginnami. Isumaqanngilanga taamaattoq. Pissutigalugu nunatsinni demokrati tassa oqartussaaqataaneq nutaarujussuuvoq. Taava Danmarki nunasiaateqarnikutut aamma pisussaaffeqartoq isigivarput. Demokrati Europamiittoq ineriartornikuuvoq hunnorujulikkaat arlallit ingerlaneranni. Tassanilu misilittakkat aallernissaanut paasiniaanissat Danmarkiminngaanniit suliniutissat assigiinngitsut aallartisarusuppagut. Soorlu nunatsinni oqallitsitsineq, nunatsinni paasiniaatitsineq, taavalu paasissutissanik nunani allaninngaanniit aallernerminngaanniit nunatsinnut tunniussiuineq. Tassa imaappoq avataaninngaanniit tunioraasinnaagaanni allat misilittagaannik nunatta atorsinnaasanik tigorarumaarmagit. Taavalu taamatut oqallitsitsinerni akunnitsinni anguniassavarput ilumut FN-ip nunatsinniittut inuiattut isigisai tassaasullu oqaatsit aallaaviginagit kisianni najugaqavissut inissilluarnissaat. Nalunngilarpummi ulluinnarni suli oqallittarpugut kinaana kalaaliusoq. Kisiannimi sooq pingaaruteqarpa Folketingimi tamanna oqariartuutigissallugu? Folketingimi oqariartuutiginianngilarput. Kisianni, soormi una taava qineqqusaarutissinni ilaa? Folketingimi atortussanik aalleriartorusuppugut. Tassa imaappoq Danmarkip nunasiaateqarnermiut, nunasiaateqarnikuunermiut pisussaaffeqarpoq uagut inuiattut piareersarnissatsinnik aamma peqataassalluni. Ila siunissami orniginanngitsorujussuuvoq namminiilivikkutta aatsaat aallaqqaataaniit oqariartortaleruutta kinaana kalaaliusoq, kinaana kalaaliviusoq, Tassami kinaava kalaaleq, kinaava nunaqavissoq? Tassa nunaqavissoq ukuupput nunatsinni aalajangersimasumik najugallit uagutsitullu atugassat assigalugit aallaaveqartumik uagutsitut najugalik. Kalaallisut oqaaseqarsinnaavoq, qallunaatut oqaaseqarsinnaavoq. Taava tassa imaassinnaavoq Danmarkimi inuunikoq, imaluunniit nuna allarujussuarmi inuusimasinnaavoq. Kisianni Qallunaat Nunaanni innuttaasutut inississimaguni maani qaqugukkulluunniit nunatsinni ullumikkut nuussinnaavoq. Taava ukiup affaata qaangernerani nunatsinni taaseqataasinnaanngortarpoq. Taamaasilluni pisinnaatitaaffiit oqartussaaqataanermut pisinnaatitaaffiit pigilertarpai. Kisianni una uanga assut ernumagisariga, taavalu pitsanngorsagassatut orniginartikkiga oqariartussalluta ulloq taanna namminiilivinnissaq tikitsinnagu isumaqatigiittariaqarpugut immitsinnut nassaaraluta kinaavugut, ila imaaginnassannginnami nunap inoqqaavi kisimik oqartussaaqataanermut piginnittuussaasussaasut siunissami. Amerikkarmi ullumikkut taagukkit, Qaqortumik eqqarsaannarnavianngilatit naapitaqassallutit. Aamma qernertormiortaqarpoq, aamma indianertaqarpoq. Tassa taakkua nunatsinni aamma nunat allat assigalugit ataqqisaaralugu oqartussaaqataaneq ornittagaqaratsigu. Oqartussaaqataaneq kulturilu, tassa nunap kulturia. Taavalu oqartussaaqataaneq demokrati avissaartissagatsigit. Aap, taanna paasivara. Okay. Allamut saaqqilaassuugut. Hans Lyberth. Ukiuni qulini kingullerni Atassut Folketingimut ilaasortaatitaqarnikuunngilaq. Sooq piffissanngorpat massakkut ilaasortaatitaqarnissaat? Soorunami Atassuminngaanniit piffissanngorsorujuaannarinikuuarput qinersinerit tamaasa Atassutip ilaasortaatitaqalernissaa. Taava massakkut soorunami aamma piffissanngorpoq, isumaqarpunga malillunga aamma uagut Folketingimi Atassuminngaanniit isertitaqaqqinnissarput. Nunarput sullikkusupparput. Taamaammat pissusissamisuuinnarpoq aamma taama isigigatsigu. Taavami sooq illit qinerneqassuit? Sooq qinerneqassanerlunga nassuiarpara, isumaqarpunga suliniutitsinni takuneqarsinnaasut suliassat qanoq kusanartigisut Atassut sinnerlugu Folketingimi suliarusunnerigut, minnerunngitsumillu aamma nunarput. Soorlu suut? Assersuutisisinnaavugut ilinniartut. Ilinniartut programmitsinni allassimasugut taasinnaavugut tamatigut Qallunaat Nunaannut ilinniariartoraangamik inissaqartinneqartarnissaat. Massakkut amerlasoorpassuartigut tusartarparput Danmarkimi ilinniariartortut tikikkaangamik ilaatigut ajoraluartumik inissaqartinneqarneq ajortut. Ilaatigut apeqqutit taamaattut tigusimavugut Danmarkimi ilinniartut Folketingimut qineqqusaarnerput piareersarnerani ataatsimeeqatiginerani. Kisianni taava Folketingimi ilaasortaassagaanni suliassaq pingaarnerpaanut ilaavoq avammut kiinnerluarsinnaanerlisaq. Illit avammut kiinnerluarsinnaavit? Ilaana. Sooq? Tassami aasiit programmeq quiaqqilaassavarput, tassani nassuiarnikuuarput Atassummi qanoq iliorluta qallunaat innuttaasut nunarput sinnerlugu saqqummertarnissarput. Taava taakku allallugit aallaaviginikuusagut taakkua tunngavigalugit avammut kiinnersinnaanerput soorunami ingerlatissavarput. Atassummi tamatta taamaalisinnaavugut uangaannaanngitsoq. Aap. Taavami una ilinniartut inaannut tunngasut uterfigeqqilaarutsigu. Qanoq iliorlutit kalaallit Danmarkimi ilinniartut kollegiaqarnissaat anguniarsinnaagakku? Qanoq iliussuit tamanna anguniarlugu? Tassa massakkut nalinginnaasooq kalaallit illui Danmarkimiittut kommuninut siumut isumaqatigiissuteqareertoq inissinnik tunniussoqarsinnaanissaanut. Kisianni taanna ajoraluartumik paasimavarput naammanngitsoq, taama taanna tigusimavarput misissorusullutigulu, taavalu imatut Atassummi taanna suliarinissaq eqqarsaatigaarput Socialministeriakkoorlugu. Danmarkimi puljemik pilersitsisoqassasoq kalaallit Danmarkimi ilinniariartut tamatigut inissaqartinnissaat tassuuna qulakkeerlugu. Steen Lynge, illimmi sooruna illit qinertariaqaratsigit? Tassa isummat uanga piigakkit. Imatut oqaatigalugu ilinniarnertuujuneq kisimi aallaavittut politikkikkut oqariartarnerput kisimi aallaaviusinnaanngilaq. Inuup isumaa, uanga isumaqarpunga assigiinngitsunik suunik aaqqitassaqarsinnaanerluta. Tassa ajoraluartumik massakkut nikassaanerungaluartumik kisianni nipaqartumik oqariartortoqartarpoq, ilaatigut immaqa qineqqusaartut uagut ilinniarnertoorsuuvugut uani partiimiittugut, taamaattumik tulluartorujussuuvugut uagut aallartissalluta. Kisianni taamaassinnaannginnami inuit oqartussaaqataanerat kikkunnut tamaniippoq. Tarsartartuugaluaraanni, ilinniartitsisuugaluaraanni, ilinniarnertoorsuugaluaraanni, kikkut tamarmik oqartussaaqataanera aqqaniippoq, taamaattumik uanga aamma aallarsinnaavunga, oqariartorsinnaagama, aajukua nunatsinnut pitsanngorsaatigerusutakka. Suummi uku pitsanngorsaatiginiarpigit? Soorlu Atassutip iluani qineqqusaarutigut takuneqarsinnaasut isumaqatigiilluta anguniarniarlugit aalajangersimavagut ukua. Taava tassa qineqqusaarutigut soorlu kalaallit Danmarkimi ilinniariartortartut ineqartinneqarnissaat qulakkeerusupparput. nunatsinni oqartussaaqataanerup pitsanngorsarnissaa suliniutiginiarparput. Taava nunatta. Kisiannimi una nunatsinni oqartussaaqataanerup pitsanngorsarnissaa anguniarutsigu maanngaanniit suliarineqassannginnami. Jo, tamatigut nunarput aallaaviusussaavoq kisianni akisussaaffiit nunatta angerlaannikuunngisai suli arlalissuupput. Soorlu suliniutitsinniippoq pinerluuteqarsimalluni allattorsimaffimmi allassimasarneq. Aaqqinniarlugu suliniuteqarusuppugut. Imaakkami ullumikkut pinerluuteqarsimaguit isertitsivimmullu isertussanngorlutik eqqartuussaasimallutit. Taava ukiut pingasut tallimat arfineq-marluk ilaatigut utaqqisoqartarpoq isertitsivimmut isernissamut. Taava nalunaarsortarfimmi allassimanissaq ukiut tallimaasussaapput nalinginnaasumik. Tassa imaappoq nalinginnaasumik eqqartuussaanerminngaanniit ukiut tallimat qaangiuppata allattorsimaffimmi peertussaavutit. Kisianni parnaarussivimmut isertitassanngorlutik eqqartuunneqarsimagut utaqqisimaguit ukiut tallimat. Taava ukiut tallimat qaangiuppata qaammatit pingasut isersimasimaguit ukiut tallimat aamma suli allattorsimaffimmi allassimassuutit. Tassa imaappoq ukiut qulit qaammatillu pingasut allattorsimaffimmi tassani allassimassuutit. Tassa inuttut ingerlariaqqissinnaaneq tassani killilersimaarneqarpoq. Ila arlalipparparujussuit isertitsivimmiittussanngorlugit eqqartuussaanikut ilinniaqqinniaraluarlutik immaqa inuusuttuullutik ukiut qulit matuma siornatigut arlaannik tigusaasimagumik naluara suusimasinnaanersoq kisianni parnaarussivimmut isertitassanngorlugu eqqartuunneqarsimaguni. Ukiut qulit qaangiunneranni ilinniaqqikkusukkaluarluni ullumikkut ingerlaqqissinnaaneq ajorpoq. Tassa tamakku aaqqikkusuppagut. Qanoq iliorlutit tamakku aaqqinniarpit? Tassa inatsisitigut eqqartuussiveqarnikkut Danmarkimi akisussaaffik tigummineqarpoq. Taava Folketingikkoorlugu tassa taanna aalajangersaaq allanngortinniassavarput. Hans Lyberth, ilinnut uteqqikkutta. Folketingimut tunngassuteqartut suut ilisimavigit? Folketingimut. Folketingimut tunngassuteqartut suut ilisimavigit? Folketingi una suna? Tassa Folketingi toqqammaviusumik imatut paasineqarsinnaavoq qallunaat maani Inatsisartut assersuutigaanni tassa Danmarkimi aqunneqarnerani qullerpaamik inissisimasoq. Tassa taamani paasisarpat. Ja. Inatsisartut Folketingillu suna assigiinngissutigivaat? Oqarusunngilanga assigiinngissuteqartut kisianni aappaa Kalaallit Nunaanniippoq aappaa Qallunaat Nunaanniilluni. Sooq pisariaqarpa nunatsinninngaanniit Folketingimut ilaasortaassuteqarnissaq? Pingaaruteqarpoq ugghunakkut nunatsinni suli nalunngilarput nammineq sulivissimanata. Susassaqarfiillu amerlasoorpassuit massakkut suli Danmarkiminngaanniit aqunneqarput. Taakkulu angerlaatinnginnerani soorunami piareersagassarpassuaqarpugut assigiinngitsunik taakku susassaqarfiit angerlaatinnginnerani. Taakku susassaqarfiit angerlaatassat pitsaassutimikkut qaffasissuunissaat angussagutsigu. Illit isumarnik suna siullerpaallugu angerlaanneqartariaqarpa? Uagut una inuussutissalerinermut tunngasoq soqutigisorujussuusarpara qangali. Avannaaninngaanneersuuvunga. Taava tassani uumasut nakorsaat takusarpakka illoqarfimmi ikittuararsuusut. Taavalu avannaani qimminik ilaatigut paarsineq eqqarsaatigissagaanni nunatsinni kusanarpallaanngitsorujussuarmik taanna kinguneqartarnikuuvoq ilaatigut immaqa uumasut nakorsaat amigaataanerit aallaaviullutik. Stine. Ja. Isumaqarpunga taakku sorliit angerlaassassat siulliunissaat uagut isummerfigisariaqanngikkippugut pissutigalugu nunatta tamanna aalajangertussaavaa. Inatsisartut uagut qinikkatta maani inatsisiliornissaanik qinikkatta tamanna aalajangiiffigissavaat. Suna sumi atorfissaqartitarpa, atorfissaqartipparput. Uagut Folketingimi suliassariinnassavarput taakkua angerlaanneqarsimanngitsut suli pitsanngorsartuarnissaanut suliniuteqassalluta. Ila uagut aalajangissanngilarput aajuna uanga angerlaakkusullugu pilerisinnaasara. Uanga nunarput sinnerlugu taama oqariartorsinnaanngilanga. Nunatta tamanna aalajangissavaa. Taamaattumik kissaateqarsinnaavugut immaqa inuit ataasiakkaatut. Kisianni nalussanngilarput uagut inuit ataasiakkaatut tamakku tungaatigut anguniagassaqassalluta pisussaanngilagut. Aamma qanoruna, ja, pisussaanngilagut. Nunatta tamanna aalajangissavaa. Kisiannimi illit angerlaassasumik arlaannik eqqarsaateqaruit suna siulliullugu tassami akisussaaffik maanga eqqukkusunnerussagaluarpa? Taamatulluunniit eqqarsarusunnginnami annikkusunngilara pissutigalugu nunatta tamanna aalajangissammagu. Ingerlaqqippallaartinnata qineqqusaarutisi ilaanninngaanniit takuseqqaassasoq. Soorlu ilisimaneqareersoq kalaallit amerlasuut Danmarkimut nuunnikuupput. Taakkua nunatsinnut uterusukkaluarlutik tunuarsimaartarput. Atassumminngaanniit Folketingimi misissuititsinissaq aallukkusupparput. Misissuititsinissap takutissavaa kisitsisinngorlugu nunatsinni atugassarititaasut Danmarkimut sanilliullugit allaaneroqinersut. Kisitsisit taakku pigilerutsigit Atassummiit neriuutigaarput kalaallit Danmarkimi najugaqartut nunatsinnut uterusulernissaat angusinnaassallutigu. Hans Lyberth. Kalaallit Danmarkimi najugaqartut namminneerlutik qinernikuuaat taakaniinnissartik. Tamanna misissuinermi aamma tassa paasineqarnikuuvoq. Uanilu kisitsisit misissuifiginiarlugit eqqartorpasi. Suunuku kisitsisit pineqartut? Tassani ilaatigut kisitsisit pineqarput ulluinnarni inuuniarnermi atugarisatigut akit qanoq nikingassutaat meeqqeriveqarnerit ulluinnarni inuuniarnermi nerisassat najugaqarnermilu akit assigiinngitsut tamakkua. Taakkua tassa misissorusullugit paaserusuppavut tassuunakkut nunatsinnut sanillersuussinnaagatsigu imatut qanoruna ulluinnarni inuuniarnitsinni akit nikingatigimmata kalaallit taama amerlatigisut Danmarkimut nuunissartik aalajangertaraat. Kisiannimi taava pitsanngorsarusukkussi maani nunatsinninngaanniit, nunatsinni pitsanngorsagutsi ajunnginnerunnginnami. Tassani imatut paasineqassaaq Danmarkimi taakku najugaqalersimasut Folketingimut qinersisarput. Taamaalilluni aamma isumaqarpugut Folketingimi ilaasortat nunatsinninngaanniit aallartussat suliassarigaat Folketingi aqqutigalugu kalaallit Danmarkimi najugaqalersimasut misissuiffigissallugit. Taava taakkua misissuinermi inernerujumaartussat soorunami nunatsinni ingerlateqqinneqarumaarput takussutissatut piumasaqaatilerlugit Inatsisartuni ilaatigut Naalakkersuisunillu suliniutigineqartariaqartut taakkua. Steen. Ja. Atassumminngaanniit uagut kalaaleqatigut Danmarkimi nuunnikut qineqqusaarutiginnianngilagut annertuumik taakku sullinniarlugit. Uagut nunarput sullinniarparput. Taava uagutsinnut pingaarnerpaajuvoq kalaaleqatigut Danmarkimiittut uterusukkaluarlutik tunuarsimaartartut angerlarusulernissaat anguniassallugu. Soorunami Danmarkimi najugallit kalaallit ajornerunngitsumik qallunaat Danmarkimiittut sanilliutissagaanni qallunaanut ajornerunngitsumik pineqarnissaat anguniassavarput nikingasoqarpat. Kisianni angorusupparput qanoruna kalaallit Danmarkimiittut nunatsinni angerlartissinnaaniassagigut, pissutigalugu nunatsinni atorfissaqartippagut, ineriartornissatsinni atorfissaqartippagut. Taavalu suliffippassuit inuttassarsiortussaavagut, taakku aalluttussaavagut angerlartinniarsarissallugit. Angerlarusuttoqarpoq kisianni nangaapput pissutigalugu politikkikkut ingerlatsineq naammaginartutut isiginnginnamikku, toqqissisimanartutut isiginnginnamikku, inuit oqartussaaqataanerat tamakkiisumik qulakkeerneqarsimasutut isiginnginnamik. Taamaattumik Folketingikkoorlugu misissorniaripput, paasititsiniarpugut nunatsinni oqartussaaqataaneq pitsanngorsassallugu. Taava angerlarniassammata. Kisiannimi taakanngaanniit pissutsit maaniittut aaqqinnavianngilasi. Naamerluinnaq, tassa tappikanngaanniit immaqa tasamanngaanniit aaqqinnavianngilaq. Taama oqartoqarsinnaanngilaq. Suliniutit sumiluunniit aallartinneqartut nunatsinni atorsinnaanngorlugit naammassineqarsinnaapput. Tunniutiinnartassanngilagut politikkimi iseraanni tassa neriuuteqarnerusarpoq aaqqissinnaavarput. Uagut taanna upperivarput Atassumminngaanniit aaqqitaqarsinnaavugut. Una suleqateqarnissassinut tunngasoq iserfigigutsigu. Oqariartuutissinnut erseqqaralluinnarpoq Venstre, tassa Danmarkimi partiit ilaat suleqatigerusukkassi. Tamanna itsilersinnaaviuk Hans Lyberth, sooq? Tassa qangali Atassut Folketingimi ilaasortaateqarami Venstre suleqatigisarnikuuvoq ukiorpassuarni. Taama Venstreni ukiut tamaasa ataatsimeersualeraangat qaaqquneqartarpugut. Tassanngaanniillu aamma tikilluaqqusaartarpugut aamma ataatsimeersuarnerani peqataanissatsinnut. Taassuma saniatigut Folketingimut atatillugu neqeroorfigereertarpaatigut aamma imatut allaffissuarput qanorsuaq atorusukkussiuk, inunnut taamannarpassuarnik peqarpugut. Arlaannik suliassanik ingerlatserusukkussi aamma qanorsuaq taakku atorsinnaavasi. Taavami ukua soorlu Folketingimi Atlantic Avannaani suleqatigiit suleqatiginianngilisigit? Massakkut oqarsinnaavugut taakku suleqatiginissaat apeqqusereernikuugatsigu. Sooq? Siusinnerusukkut oqarnikuuvoq misissorusullugu kisianni isumaqannginnatta taamatut kaffisortarfeeraannguamik teqeqqummik pilluta suliniaraluarutta angusaqarnerussalluta uagut Folketingimi, toqqaannartumik Folketingimi peqataanitsigut sunniuteqarnerunissarput angorusupparput taamannak immikkuullarissutut inissilluta Atlanticup Avannaani suleqatigiiffimmut ingilluta suleqataaniarnitsinninngaanniit. Taamaammat Folketingimi toqqaannartumik suleqataanissarput anguniassavarput. Kisiannimi soorlu assersuutigigutsigu Savalimmiormiullu ataatsimoorussi nukik anginerusoq pigissannginnassiuk? Immaqa taamaassinnaavoq, kisianni soormi aamma taassuma avataatigut Savalimmiormiut suleqatigisinnaannginnatsigit. Tassa taanna orniginartipparput. Folketingimi toqqaannartumik sulineq. Aamma taassuma saniatigut suleqatigiissagut tikilluaqqungaarpagut uagutsinnut ornigunissaanik. Kisianni Venstrekkut suleqatigisinnaavarput taanna qulaaneqassanngilaq. Ja. Tassa ilanngullugu oqaatigerusullugu Venstrekkut nalinginnaasumik 50 sinnerlugit isertitaqartarput. Allaffissornikkut tamatigut periarfissat tunniukkusuppaat. Tassa imaappoq Venstrekkut peqatigalugit nunatsinnut anguniarusutagut suleqatigiissutiiniarlugit isumaqatigiissutigissavagut massakkut qinersineq naammassippat. Taava oqarnaveersaassuugut suleqatigisinnaanngilagut. Jo, tikilluaqquagut, Venstrekkunninngaanniit aamma tikilluaqquneqarput, nunatta aallartitaa allamik partiimik aallaaveqaraluaruni, allanik suleqateqarusukkaluaruni, tamatigut ammapput. Taanna nalussanngilarput, periarfissaq ammajuaannaavipput suleqatigiinnissamut, kisianni imaanngilaq inuit sisamat suleqatigigutsigit, sisamaalluta suleqatigiikkutta sunniisinnaanerput annerusoq. 54-iulluta sunniiniarutta suli nukik angineruvoq. Kisiannimi Folketingimi qanoruna illuatungiliuttunngussagaluarpata tamanna arlaatigut ernumassutiginngilisiuk? Ernumassutiginngilara pissutigalugu soorunami ataatsimiititaliani Venstrekkut ilaasortaatitaqartussaapput annertoorujussuarmik. Kingullermi Den Nordatlantiske Gruppip ilaasortaaffigisai sinniisuuffigalugillu arfineq-marluupput. Kisianni Venstrekkut aqqutigalugit ilaasortaatitaannut amerlanerujorujussuarnik ataatsimiititaliani sunniisinnaavugut arfineq-marluinnarninngaanniit eqqarsaatigissagaanni. Taamaattumik periarfissaq imminnut nassaariniartutut immikkullu aallaaveqartutut kisimi oqariartorneq naammanngilaq. Isersinnaanerit, taavalu sunniuteqarsinnaanerit ataatsimiititaliani amerlanerni, taanna pingaarneruvoq. Aap, ataatsimiititaliap eqqartornerani nunanut allanut ataatsimiititaliami ilaasortaatitaqalernissaa ilaatigut anguniarniarparsi. Sooruna pingaaruteqartoq? Pingaaruteqarpoq. Naluneqanngilaq nunarput suli namminiilivinnissaminut ingerlaarusaarnerani aammalu assigiinngitsut uuliasiornerit, aatsitassarsiornerit, allat tamakku aallartinneqalissapput pinngitsoorneqarsinnaanngilaq nammineerluta uagut nunanut allanut politikkitta aamma nammineerluta uagut isumaqatiginninniutigalugulu aalajangiiffeqataasarnissaa. Taamaattumik pingaaruteqarluinnarpoq nunanut allanut politikkeqarnermut ataatsimiititaliami issiasoqarnissaa nunarput sinnerlugu. Sooq pingaaruteqarpa, Steen Lynge? Tassa nunatsinnut tamatigut Danmarkip avammut politikkimik nalunaaruteqarniaraangami, den udenrigspolitiske nævn, tamatiorluinnaq pisussaaffigaa tusassallugu qanoq isumaqarnersoq. Taava nunatsinninngaanniit ilaasortaatitaqarutta tamatigut erseqqarissumik oqariartorsinnaassuugut. Massakkut Nordatlantisk Gruppip ilaasortaatitai marluupput, savalimmiut marluk. Ilaatigut savalimmiut ataaseq kalaallimik taarserneqartarpoq. Ima piffissap ingerlanerani paarlakaapput. Tassa imaappoq tamatigut sunniuteqarnerat toqqaannartumik kalaallinninngaanniit killilersorneqarpoq. Nammineq aalajangikkamik kisianni Atassumminngaanniit ataavartumik ilaasortaanissarput anguniarusupparput. Taavami una partiinut tunngasut allanut sanilliutissagutsigit soorlu maanngaanniit nunatsinninngaanniit Folketingimi qineqqusaartut eqqarsaatigalugit. Sunaana allaanerussutigigissi ilissi Atassumminngaanniit, Hans Lyberth? Oqarsinnaavunga IA-kkut ersarissumik oqaatiginikuunngilaat kikkut suleqatigerusunnerlugit. Taamaallaat oqaatigiartornikuuaat SF-ikkunnut suleqateqarnissaminnut qaninnerullutik. Taava Demokraatit oqaatiginikuunngilaat kikkut suleqatiginiarnerlugit. Uagut ersarissumik oqaatigинikuuarput kikkut suleqatiginiarnerlugit Folketingimi isertitaqarutta. Taava. Oqaatigerusuppara aamma tassani imaat, Sunniiniaraanni massakkut soorlu Demokraatit oqariartortussaapput aalajangeerusunnatik kikkut Siumut aalajangereerlugit suleqatiginiarnerlugit. Pissutigalugu annerpaamik sunniuteqarusukkamik. Kisianni nunatta Danmarkillu akornanni ilaasortaasartut nalinginnaasumik isumaqatigiissutigisarpaat una uanga Folketingimi ilaasortaagaluarlunga Danmarkip iluani pissutsit akuliuffigineqarsinnaassavakka pissutigalugu ilissi nunatsinni pissutsit angerlaatereernikuusagut akisussaaffeqarfiit ilannguffigissannginnassigit. Tassa taanna ataqqeqatigiinneq ingerlajuaannarnikuuvoq. Taava nangiarnartumik massakkut oqariartuutigineqaqattaarpoq toqqaannartumik Danmarkip iluani pissutsinik akuliuttoqarusuttoq. IA taama oqarpoq, Demokraatit taama oqarput. Atassumminngaanniit oqarusunneruvugut, nunatsinni akisussaaffiit angerlaannikuusagut, nammineq oqartussaaffigissavarput. Taamaattumik taanna isumaqatigiissut qangali akornatsinniittoq atuutiinnassaaq. Tassalu immitsinnut qalleraattumik akuliuteqattaassanngilagut. Tassa taava amerlaqutaaginnarniarpusi Venstremut? Tamatigut amerlaqutaanavianngilagut, soorlu oqarutta, Danmarkip sorsunnermik arlaannik akuuniarluni nalunaarpat. Taava uagut, qanoruna, ilaasortaanitsinni akuersiinnarnavianngilagut. Taakku Danmarkip iluani aaqqitassatut isagerusunneruarput uagut akuliuffiginagu. Pissutigalugu uagut Kalaallit Nunaanninngaanniit inuttanik aallartitaqanngilagut toqqaannartumik Kalaallit Nunatsinninngaanniit. Taava aningaasatigut akiliineq ajorpugut sorsunneq akisoorujussuusarpoq. Taakkua Danmarkip nammineq matussusertarpai. Taamaattumik uagut oqarusunneruvugut ilissi immaqa taanna aalajangissavarsi akuliuffigissanngilarput. Kisianni uagut aajuku anguniakkagut taakku aallaavigalugit oqaloqatigiissinnaavugut. Kisianni toqqaannartumik uagut sorsukkiarusunngilagut taama oqaatigineq nammineq taakku Danmarkimi iluminut aaqqittariaqarpaat. Taava imaappa Danmarkiminngaanniit arlaat akuliunniarluni nunatsinnut pigaluarpat taava aamma ajoriffissaqartinngilarsi? Naamik, tassa taannaana oqaatigiartoriga. Nunatsinni pissutsinut akisussaaffinnik teorikatsinnut akuliuttarnerat uagut killilersimaarniarparput. Danmarkip iluani pissutsinik akuliunnaveersaarnitsinni. Tassa taanna qangali atuuttuarnikuuvoq ataqqeqatigiinneq. Taanna ingerlakkusupparput kisianni partiit allat oqariartuutigivaat taanna ataqqinianngilarput. Takuguminaatsippara suna angusinnaanera tassani. Taamaallaat nunarput ajoqisarsinnaavaat. Hans. Taava massakkut assersuutissami peqalernikuuvoq massakkut IA-kkut suleqatigerumasaat SF-ikkut oqariartuutiginikuuaat uuliasornermut tunngatillugu Greenpeace. Greenpeace ilaatigut tusaaniarneqartariaqartoq. Taamaammat uagut Atassumminngaanniit isumaqanngilagut Danmarkimi susassaqarfiit nammineq naalagaaffittut pigisaat uagut Kalaallit Nunaanneerluta aamma sunniuteqataaniarfigissagagut allanngortitseqataaniarsaraluta. Akuerisinnaanngilarput uagut massakkut nunatsinni Greenpeace taamannak annertutigisumik uuliasiornermut ajoqusereersimanera aatsaat aallartiinnaraluartut. Taamaattoq Danmarkimi SF-ikkut oqariartuuteqarnikuupput Greenpeace ilaatigut tusaaniarneqartariaqartoq. Taama pissutsit taamaattut uagut Danmarkimi akuliunniarsarissagutta amerlanerusut takusinnaassallutigit naatsorsuutigisinnaavarput uagut akuliunniarsariniarutta qallunaat nammineq oqartussaaffimmik aalajangigassaannut. Apeqqarissaarneq ingerlaqqippallaartinnagu ilanngutassiami takusaqaqqilaassooq. Piffissami kingullermi suliniaqatigiiffik Transparency International aallartinneqartoq Atassummi tapersersorparput. Taassumami suliniaqatigiiffiup qulakkiissavaa inuiaqatigiinneq aqutsineq ammasumik aammalu ersarissumik ingerlasinnaanissaa. Taassuma saniatigut Atassumminngaanniit isumaqarpugut nunanut aqutsisut nunat tamat assigiinngitsut peqataaffigisaanni peqatigiiffimmi ilaasortanngortariaqartoq. Taamaasilluni nunarput aatsitassatigut atuinermigut ammasumik takussaasumillu ingerlanneqarsinnaaniassammat. Steen Lynge, Transparency International-imut ilaasortanngornissaq anguniarlugu Folketingiliarniarpusi. Tamanna nunatsinninngaanniit suliassaannginnami. Tassa taanna aasiit oqartussaaqatigiinnerup suut imarissanerai, paasiniaatitsiniaanermik imaluunniit misissuinermik, qanoruna, takutittussaavaa inuiaqatigiinni ingerlatsiniaraanni. Inuit tamarmik ataasiakkaat ilaatinneqartutut misigissappata oqartussaaqataasutut, tusarneqarsinnaasutut, aamma paasissutissanik aallersinnaasutut. Taava ilagivaat tassa aatsitassanik atuiniaraanni takussaasumik erseqqarissumik aqutsinissaq. Massakkut Naalakkersuisuni ilaatitaqarpugut marlunnik. Immikkut soqutigisalinnik taaneqarsimasunik. Taanna ajornartorsiuteqarsinnaavoq immaqa ilaatigut tatiginnissinnaanermik. Tassa inuiaqatigiinninngaanniit politikerinut isiginnittariaaseq. Immaqa tassani pitsaanerusinnaagaluartoq ajornerusumik inissippoq. Kisianni makkuninnga suliniaqatigiiffinnik ilaasuugutta taavalu nunat aqutsisut ilaasortaaffigisaannik tassa ammasumik ingerlatsisinnaanermik anguniagaqartumik inatsisiliornikkut, maalaartarfeqarnikkut taavalu aamma misissuisinnaanermik aaqqiisuugutta taava inuiaqatigiit toqqissisimanerussagaluarput. Ullumikkut kikkut tamarmik imminnut pisuuteqattaapput. Aamma siunissami taanna peqqittussaavoq. Taamaattumik taanna anguniarlugu toqqissisimanissarput tamatigut inuit ataasiakkaat makkua suliniutiginiarigut paasititsiniaanerit, tusarniaanerit, nunatsinnut tunniussinnaaniarlutigit. Tamanna Folketingiminngaanniit suliarineqarsinnaavoq. Taava Danmarkimut aallarniarputit nunarput qimallugu taanna suliniutigiartorlugu. Soormi taava nunatsinni taanna suliarineqarsinnaannginnami? Pissutsit takutereerpaat taanna ajornartorsiutaasoq. Ajornartorsiutaasimanngitsuuppat eqqaasariaqarsimassanngikkaluarpara. Nunatsinnut imaappugut allaat partiit ataasiakkaat misigisarput. Tusagassiuutinut ima allagaqaraangamik aalajangersimasunik tamatigut nutaarsiassanik ilaanni ajortoq. Tassani ila taava politikkikkut suliaqartut allaat imminut akunnerminni misigipput, aa, una tusagassiorfik ilumut tutsuiginarpa? Tassa taanna ajorami taamatut misiginissaq. Qulakkeertariaqarparput qanorluunniit politikkikkut isumaqaraluarutta. Sunaluunniit upperisarigaluarutsigu, sunaluunniit oqaasitut pingaarnertut atoraluarutsigu, tusarneqarsinnaaneq. Aap. Hans Lyberth, soorlu aamma qineqqusaarutissinnut tusaaripput. Namminersorluinnissaq anguniakkassi pingaarnerpaatut inissisimasoq. Taava soorlu Folketingimut ilaasortaatitaqartariaqarpugut. Tassa siullermik eqqaariikkatsip taakku susassaqarfinnik amerlasoorpassuarnik suli tiguneqanngitsunut nunatsinninngaanniit peqarpoq. Taakkulu aamma suli Folketingimi ilaasortaanitsinnut suliarisariaqarpagut. Kisianni aamma taakkua suliariniarutsigit Danmarkimi nunatsinninngaanniit aningaasartassaanut tunngasunik aamma ujartuisoqartariaqarpoq. Taamaasiunngikkuttaaq Folketingimi aamma suliarinissaannut taakkua tunngavissagut killilerneqartorujussuussapput. Ilaatigut assersuutigiinnarsinnaapput nultoleranceqartillugu massakkut nunatsinnut aningaasat isaatinneqartussaagaluartut amerlasuut taamaalillutik uninngatiinnarnerarput. Tassuunakkut soorunami aamma susassaqarfiit angerlaanneqarsinnaagaluartut arlallit aningaasartalerneqarsinnaanngitsut ilaatigut tassannga pissuteqarput. 2009-minngaanniit namminersulernikuuvugut. Taava sooq allatut massakkut aaqqiisoqartariaqalinngilaq soorlu Folketingimut ilaasortaatitaqanngikkaluarluni suleqatigiinni alla pisariaqalernikuunngilaq imaluunniit Folketingimut ilaasortaateqartariaqarpugut? Akerusuppara taanna, aap, ilaasortaatitaqartariaqarpugut pissutigalugu akisussaaffiit Danmarkimi Folketingitigut suli inatsisiliunneqartartut. Peqataaffigissagutsigit qanimut, oqartussaaqataanerput ilaatissagutsigu, tusarneqarsinnaanerput ilaatissagutsigu, qanoq isumaqarpa kalaallit una inatsisi pillugu allatut ajornaqaataavoq Folketingimi ilaasortaatitaqartariaqarpugut. Taava qaqugu kingullerpaamik Folketingimut ilaasortaatitaqassagut, Hans? Ulloq taanna namminersulivinneq eqqunneqarpat isumaqarpunga tassani nalilersorumaaripput nunatsinninngaanniit qaqugu Folketingimi ilaasortaateqarnissarput pisariaqarunnaarnersoq. Imaluunniit aamma tassani soorunami qallunaat oqartussaasut aamma tassani tusarniartariaqarpugut qanoq isumaqarpisi nunarput qanoq namminersulivinnissaq eqqukkutsigu taava tassani takujumaarparput massakkut sumut killissimasugut tassanngaanniit siunissaq takoqqikkumaarparput. Uanga massakkut maani nikoffallugu oqarusunngilanga qaqugu nunarput Folketingimut ilaasortaateqarnissaa, ilaasortaatitaqarunnaarnissaa pisariaqassanersoq. Sooq? Tassami suliassaqarfiit suli amerlasoorujussuit angerlaanneqanngillat. Uagut soqutigeqqinnaarpagut taakkua suliassaqarfiit angerlaanneqarsimanngitsut suli. Tamatigut pitsaanerpaaq, pitsaassuseq pitsaanerpaaq pigippassuk aatsaat nunatsinnut angerlaanneqarnissaa. Massakkut assersuutigisinnaavarput peqqinnissaqarfik ukiorparujorujussuanngorpoq angerlaanneqarmat suli sorsuutigineqarpoq, suli taassuma aningaasalersorneqarnera ilumilluunniit inissinneqarnikuunngilaq. Taamaammat angerlaanneqannginnerani suliassaqarfiit angerlaanneqannginnerani pisariaqarpoq tamatigut qulakkeernissaa pitsaassuseq imminut illersorsinnaasoq pigippassuit aatsaat nunatsinnut angerlaanneqarnissaat. Piffissaq naalluinnarpoq. Hans Lyberth Stenlundillu qujanaq maani isersimaqatigisinnaagassi apersorlusilu. Erniinnannguaq suleqatisima Mikkel Bjarne Lundip ukua maani aallakaatitsivimmiittut qallunaatut apeqqerissaarfigiumaarpait, unnussiorluarisi.